Eiddo pwy? Lle bu llwybr heibio reithin at y traeth a'r graig a'r ewyn? Lle bu llwybr a'i wahoddiad? Gwylais heddiw fod gwaharddiad. A lle bu mae'n chwarae ganwaith, bellach mae gorchymyn uniaeth. Ond fod traeth a chraig a cewyn wedi troi'n eiddo i rywun. Pwy sydd berchen ar yr awel? Pwy sy'n hawlio darn o'r gorwel? Pwy sy'n prynu eiliad dawel? Hwn yn wir. Pwy allgydion yr ewyn? Pwy allgyfri yr holl gregin? Pwy allgloddio a'i'r reithin? Pwy yn wir? Pwy all gai ei ddwrn am dywod? Pwy all ffenso cri'r gwylanod? Pwy all ddwgyd fy mhen tyndod? Neb yn wir.